Los ronquidos son sonidos producidos por la vibración de los tejidos blandos de la garganta debido a una obstrucción parcial de las vías respiratorias durante el sueño. Factores como el sobrepeso, el consumo de alcohol, la congestión nasal y la postura al dormir pueden contribuir a su aparición. Si los ronquidos se acompañan de pausas en la respiración, somnolencia diurna o dolores de cabeza matutinos, podrían ser indicativos de apnea obstructiva del sueño, una condición que requiere atención médica. Es fundamental consultar a un especialista para obtener un diagnóstico preciso y recibir el tratamiento adecuado. Mantente al tanto en 6W News.